na, tuaj tim xab nam kis las Xiav Khuam na, neeg coob tiag tiag li lawm cov phooj ywg, neeg coob tshaj plaws li na. Coob tiag tiag, tsheb ces tsis muaj chaw nres li os, cov tuaj los tuaj, cov twb tuaj nyob hauv no puv tag los muaj li na. Ho lawv cov tab laj muag khoom thiab nco nres tsheb pog tom no. Ces los ntawm lub tsev no ces mam los kuaj neeg ntawm no, muaj ob qhov chaw kuaj neeg na, kuaj cov kab paus thiab es kuaj xov tooj tib si na. Neeg coob tiag tiag li os. Neeg coob tshaj plaws li na. Coob tiag tiag li na. Cov tej zaum puv tag los muaj, tam sim no lawv cov nav kis las tsis tau los sib xeem na. Ib pliag lawv sib xeem kuv mam thaij nej saib na. Coob tiag tiag, coob tshaj plaws li os. Coob tshaj plaws li tab sis mas tshav kub tshaj plaws li na. Neeg ces coob npaum li no li na. Coob tiag tiag li lauj. Coob tiag tiag li na. Neeg ces zaum tsheej phiaj tsheej kab tsheej leej ib leej ib leej ib leej li no na. Zaum pawg lug li no na. Coob tiag tiag, tus kwv kaus li cas los muaj tag, tshav kub tiag tiag na, tsis nco qab hla kaus tuaj, tshav kub tshaj plaws li na. Zoo nkauj tiag tshaj plaws li os, lawv twb qhib tau ob hnub no, lawv twb tuaj sib xeem tau peb hnub no na. Ho lawv cov loj yog zaum sab tim no tim qhov ua cov rooj zoo nkauj tim no na. Tseem tuaj tsis tau tas, tsheb tseem tuaj coob heev li, tas npluaj los coob, thab ham los coob na, coob tiag tiag li na. Neeg mas thiaj txawj tuaj coob tiag tiag. Coob tshaj plaws li na. Tas npluaj ces yeej zov tsis yeej li. Cov neeg los coob npaum, tsheb los coob npaum ces tas npluaj yeej zov tsis yeej li na, kom cov neeg zam kev rau tsheb coob tiag tiag. Pob tom cov tsev dawb dawb tom no los yeej yog tib si. Tam no lawv ua cov tab laj thiab tsheb thiab mas coob tiag tiag, sib tib zus tuaj lawm xwb lauj. Coob tshaj plaws li na. Ho hauv qab hauv no ces yog lawv muag khoom tuam qaub ua ua no muag na. Lawv tuam qaub los muag dej, muag Pepsi, muag qhob noom, muag ub muag no li na. Neeg ces coob tiag tiag, hauv lub tsev no ces sib txiv qev los lawm xwb na. Coob tshaj plaws li na. Coob tiag tiag, yog leej twg tsis tau tuaj ces tuaj. Kuv cov phooj ywg saum huab cua saum Facebook thiab saum YouTube nrog peb sib caum mus saib ua ke os. Coob tshaj plaws ces ib pliag lawv sib xeem seb yuav zoo li cas na. Hnub no lawv hais tias lawv muaj kev hu nkauj thiab muaj sib xeem thiab no, nav txoj dees tib si coob heev li na. Lawv cov nav kis las tuaj na, ib co twb tuaj tau tas lawm, ib co twb tuaj tau tas os. Ib co tsheb me ntawm no ces thauj lawv tib co nav kis las sib xeem, sib xeem kev xeem ceev mas xwb na. Mus qhov tuaj xwb ces tsis paub tias nws ua dab tsi li na, yog ceev mas los lawv sib xeem kev li na. Mob tiag tiag, tsib rau lub tsheb me, xya yim lub tsheb me ces na, coob heev li na. Cov tsheb me ntawm no ces yog tib co thauj lawv cov nav kis las nav txoj dees zoo no xwb os. Kis las lawv kheem pham na, lawv sib xeem kev na. Neeg ces coob tiag tiag, coob tshaj plaws li na. Coob tiag tiag li na, tsis tau pom ib zaug neeg yuav coob npaum no li na. Cov no yog thawj zaug kuv pom hauv kuv lub neej neeg mas coob tiag tiag li os. Tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg viv ncaus sawv daws, thawj zaug kuv lub neej kuv pom neeg coob tshaj plaws na. Neeg coob tiag tiag li os. Yeej tsis txaus ntseeg li na, txhua txhua lub teb chaws yeej tuaj tag li na. Coob tiag tiag li os. Yeej tsis txaus ntseeg li na. Lawv tuaj saib cov neeg sib xeem hnub no lawv pawj hnub no, lawv ceeb hais tias lawv pawj hnub vas thib 13 no mus no na. Tsis paub hais tias cia ib ob hnub no seb lawv puas sau nyiaj li cas, puas sau pib li cas, tab sis hnub no peb tuaj lawv tsis sau pib li os. Peb cia li tuaj qhaub xwb na, tuaj nkag tuaj saib xwb, lawv tsis sau pib li na. Neeg ces coob tiag tiag, zaj nram qab no ces neeg li neeg xwb na. Coob tiag tiag, tej kem no ces tsheb nres tshuav tag, tsheb tsav los nres tshuav hauv no lawv twb tsis tau nres. Tsheb sab hauv no xwb, yog lawv cov loj ces lawv thiaj nres lawv hauv no xwb na, yog pej xeem ces nres sab nraud xwb os. Mas nyeej taw los xwb na. Ua cas? Ua ib tug ntev cas? Lawv looj, lawv muab cov yees looj. Muaj tsheb hoo maum nrog ncig na. Cov hnav khaub ncaws xiav xiav no thiab cov hnav khaub ncaws daj daj ua dhau lub paj no ces yog lawv twb coj hnav xab dees xwb na. Coob tiag tiag, coob tshaj plaws li, muaj ob lub qhov rooj nkag na. Ib lub yog lub no, ib lub yog lub puag tom no. Lub nyob tom no thiab muaj ob lub qhov rooj nkag hauv no na. Lub twg los neeg coob, lub twg los neeg ntsaws nkaus ntsaws nkaus xwb. Coob tiag tiag li na. Yeej tsis txaus ntseeg li os. Ib sim neej ho kuv lub neej kuv nyuam qhuav pom zaum no neeg coob tshaj plaws xwb na. Ho cov rooj tim no no ces yuav cia lawv cov nas kis las sib xeem thiab lawv cov loj cov thawj zaum xwb na. Twb muaj ib co nas kis las twb tuaj zaum ua ntej lawm tab sis tuaj tseem tsis tau tas na. Coob tiag tiag li os, neeg los coob, neeg coob tshaj plaws li na. Zaum puv nkaus tej tim no li os. Coob tiag tiag. Coob tshaj plaws li na. Cov zaum hauv no los puv nkaus, cov tuaj los tuaj tag npaum li na, cov twb zaum puv tas los muaj li os. Coob tiag tiag li. Ho cov puag tim no ces xyov lawv ua dab tsi li na, tsis paub li os. Xyov lawv kho dab tsi li na. Neeg ces coob tiag tiag li na, coob npaum nkaus qhov nej pom no. Thab ham los zaum puv nkaus puag tim tej roob no, thab ham li thab ham xwb thiab na. Neeg ces nyob puv nkaus tej tim no li os. Coob tiag tiag li os. Qhov no yog qhov lawv sib xeem lawv kheem kham na. Thiab lawv cov nas xab dees nkawd ua rau qhov hauv no. Ib pliag mam li lawv ua kuv mam li thaij nej saib na. Vim tias lawv cov nas kis las nas xab dees tuaj tsis tau tas ces kuv thaij no ua ntej os. Ib pliag mam rov qab thaij dua na. No peb sib caum mus saib os tsoom phooj ywg. Seb lawv yuav ua lom zem npaum li cas na. Tsis tau pom dua ib zaug zaum no twb thawj zaug hauv kuv lub neej kuv tuaj saib tau pom xwb os.